Bagi kita ikhwatu iman rahimani wa rahimakumullah, orang-orang yang beriman akan senantiasa insyaallah memanfaatkan waktunya, karena kita punya prinsip bagi kita bahwa hari ini harus menjadi waktu yang terbaik atau hari terbaik dibandingkan dengan kemarin, dan mudah-mudahan hari esok ya kan lebih baik daripada hari ini, kan begitu ya. Karena kita tahu bersama waktu itu bagi kita modal yang sangat-sangat besar yang harus sekiranya kita mendatangkan keuntungan yang lebih besar lagi. Kalau orang yang dagang gitu kan, kemudian modalnya besar, maka dia terpikir keuntungannya pun harus besar juga begitu. Jangan sampai modal keluar gitu kan besar tapi keuntungan mending eta mah aya keneh untung ya menu aya plus aya ya kan plus mending eta plus aya deui nu leuwih parahnya eta tuh gitu ya kan, modal besar tapi keuntungannya tidak ada. Bahkan tadi maka nu kieu mah sebentar lagi akan biasana mau usaha nu kieu ngalami biasana mah sok langsung disebutnya bangkrut, tapi non bahasa urang nu lainna gurung tikar, bahkan teu digulung dijual jeung tikar-tikarna begitu kan, saking parahna. Nah ikhwati iman rahimani wa rahimakumullah, demikianlah kaum mukminin kan seharusnya memanfaatkan waktu itu. Makanya dalam buku manajemen waktu yang dikarang oleh Yusuf Qaradawi telah diterjemahkan ya, dikatakan bahwa barang siapa yang hari ini amalnya kebaikannya lebih baik daripada hari kemarin, itulah orang yang beruntung, yang disebutkan yang diselamatkan oleh Allah dari kerugian, seperti di dalam surat Al-Asri itu kan, wal 'asr innal insana lafi khusr, sesungguhnya kebanyakan manusia berada dalam kerugian. Nah kecuali tadi teh orang beriman, orang yang beramal soleh keluar dari kerugian. Kenapa? Karena dia bisa memanfaatkan waktunya untuk memperbanyak memperkuat keimanannya dan memperbanyak ibadah dan amal solehnya. Makanya gitu kaum mukminin mah. Nah, dikatakan di buku tadi manajemen waktu tadi, barang siapa yang hari ini sama amalnya dengan kemarin, tadi anu plus teh, maka dia orang yang tertipu. Ada orang yang paling buruk, yaitu orang yang hari ini amalnya lebih buruk daripada hari kemarin. Itulah yang disebutkan dalam surat Al-Asri, kebanyakan manusia banyak dalam berada dalam kerugian. Nah, kita mudah-mudahan di posisi mana kita insyaallah yang lebih baik. Cing parede atuh kan, yang lebih baik. Begitu kudu optimis, ya kan? Urang mah keur beda teu apal usah oge pan sehari-hari namanya. Ka aya nama keur ngaji pan alhamdulillah. Kamari teu aya pangaosan kamari? Aya? Henteu dinten Jumat teu pangaosan teu aya kan? Bada Isya enggak ada kan? Sekarang ada kan? Nah, mudah-mudahan hari ini lebih baik daripada kemarin. Tak ke poe ahadna aya pangaosan teh? Geuning tah. Sok atuh cari ya kan? Berarti ngaji di rumah masing-masing. Termasuk istri nih, perempuan nih, nitip ya. Perempuan itu kadang-kadang begitu ya. Makanya maaf ya, nanti kan Rasul mengatakan kan ya, perempuan itu ada kekurangannya, salah satu diantaranya kan kekurangan dari akal yang disebutkan, dan kekurangan dari segi ibadahnya, ya kan? Akalnya apa? Salah satu Rasul menyatakan karena persaksian wanita itu kalau laki-laki satu, perempuan harus dua, kan begitunya. Ini menunjukkan bahwa kurang katanya dari segitu. Keduanya perempuan kurang dari segi ibadah karena ada masa perempuan itu tidak bisa melaksanakan ibadah dengan haid ini. Ini tolong nitip nih bagi para akhwat ini semua, ibu-ibu. Kadang-kadang ibu-ibu teh keur manteng tuh ya, keur manteng gitu tak amal soleh ibadah iman keur meujeuna teh manteng, menstruasi we nya haid we jol las we kan gitunya orang teh kan salat liren, saum liren, ngaos kadang-kadang ya kan liren saminggu eta teh waktuna. Begitu beres haid teh pan nya karasa aku sararea meureun matak sareuri oge rumasa eta teh. Ya kan kamarin mah salat tahajud keur meujuna rajin karena haid saja ya kan menstruasi 1 minggu eta teh erek memulai jadi beurang sudangna teh nya. Nah alasanna teh da moal salat apaan gitunya. Kadang-kadang pan tara mandi kadang-kadang nya kan aya eta teh aya anu kitu. Nah mama pan biasa teh subuh teh sok mandi da ayeuna mah cenah teu salat ieu teh aya nu caludi gitu.
Di ditu, iya mah di ditu, di dia mah tepati beda kan begitu, iya intinya tuh kadang-kadang kan itu kenyataannya. Nah, ikhwatu iman rahimani wa rahimakumullah, berkaitan dengan sekarang apa yang terjadi sekarang karena batur meninggali sepanjang jalan, ya kan? Itu apa fenomena yang terjadi? Saya jadi ingat satu buku di sini. Ya, kalau orang Arab nyebutnya Kutaibat. Kutaibat itu buku kecil, ya. Kalau disebutkan juga buku saku. Ini judulnya lumayan agak menarik untuk disimak, Pak. Karena ini merupakan apa? Bahasa kita mah kritik sindiran yang keras bagi kita kaum muslimin. Judulnya Limadza ta'akhkharul muslimuna. Mengapa orang-orang muslim itu mundur, tidak maju, atau napi bahasa orang mah tertinggal dan terbelakang. Begitu. Walimadza taqaddama ghairuhum, dan mengapa orang-orang cenah selain mukmin itu apa? Justru mereka maju, berkembang gitu kan, terdepan. Begitu. Di sini saya baca gambar lagi digambarkan tuh. Nu hiji mah gambarna teh kura-kura sebagai bentuk apa? Lambat gitu kan. Seperti itu. Kemudian nu hiji deui mah kereta cepat. Selanjutnya di sini jadi saya sampaikan apa yang menjadi faktor latar belakang kaum muslimin itu terlambat, tidak apa? Maju. Padahal dulu kaum muslimin itu kan wah disegani di dunia itu. Ya kan? Sampai begitu luar biasa. Lamun ngadek kaum muslimin itu nanti kita akan lihat bagaimana apa ya? Izzah. Apa izzah itu? Kehebatan ya dalam diri kaum mukminin itu ketika terdengar oleh orang-orang kafir itu. Bahkan ketika mereka mau berperang dengan kaum mukminin, 1 bulan sebelum berperang mereka sudah kocar-kacir. Tuh tinggal aya nama cigana teh ngagereannya ke kaum muslimin teh. Ciga nu ngahaja gitu tah. Seolah-olah apa? Tadi teh seperti macan tidur. Gitu kan? Seperti itu. Ya. Oke. Saya baca ini mudah-mudahan menjadi bahan introspeksi bagi kita agar ke depan kita lebih lebih bisa mengembangkan bagaimana dulu ya kaum muslimin itu mendapatkan kehebatannya. Di sini ada judul yang pertama, Asbabur tiqail musliminal madi, ya. Sebab-sebab maju berkembang, irtiqa teh Pak, bahasa kita menaik, ya kan? Ya kan? Bagaimana sebab-sebab maju berkembangnya kaum muslimin di masa yang lampau. Bagaimana sampai seperti itu, ya kan? Saya baca di sini. Di sini dikatakan seperti ini. Sesungguhnya sebab-sebab Islam itu pernah mendapatkan kejayaan, maju, berkembang dulu, pesat begitu luar biasa, itu dikembalikan kepada kehebatan, kemuliaan, keelokan daripada agama Islam itu sendiri, di mana Islam pada waktu itu ada sebagai pembaharu, ya kan, di dunia Arab pada waktu itu. Itu apa coba kita lihat di sini ya, disebutkan hebatnya Islam apa diantaranya. Islam datang kepada mereka menjadi menurut bukan sekat ya, merobak segala tatanan kehidupan yang terjadi yang dulunya gitu terjadi pecahan, oleh Islam diikat dengan justru persatuan. Contoh zaman dulu kalau saya baca nanti di kitab ini, di kitab Al-Lu'lu'ul Maknun, disebutkan kenapa Nabi SAW diutus di Jazirah Arab dan apa Arab sebelum Islam, apa yang telah mereka lakukan. Kita tahu bagaimana yang disebut dengan jahiliyah di dalam Arab, tatanan kehidupan yang rusak, akhlak yang bejat. Jadi mereka itu minum, kemudian apalagi perzinahan, itu merupakan pemandangan sehari-hari. Bahkan kalau kita baca ya di kitab Tarbiyatun Nisa itu, pernikahan yang terjadi zaman jahiliyah itu kan macam-macam. Ada yang disebut dengan nikah istibdo. Bagaimana nikah istibdo teh? Nikah istibdo teh begini Pak, seorang suami menginginkan agar dia punya anak, mempunyai keturunan yang bagus untuk memperbaiki keturunan. Contoh lagi, misalkan di satu daerah ada orang terhormat. Nah, dia ingin punya turunan seperti orang itu. Akhirnya dia bawa istrinya kepada orang tersebut untuk disetubuhinya.
mangga cenah. Dititipkan istrinya untuk disetubuhi. Sampai apa? Nah, sampai kelihatan hamil. Kalau sudah kelihatan hamil, baru dibawa. Tujuannya naon tadi? Untuk memperbaiki keturunan. Itu zaman baheula teh. Da rumasa bapana hideung gitu kan nya, di urang makan gitu keturunan teh. Ya kan? Matak boga hideung tapi pinter. Kawin teh sugan we ayeuna mah neangan anu bodas, sok sanajan teu pati pinter ge, bodoh. Begitu kawin teh dikeresakeun, nya budak teh hideung nya bodoh. Bodoh ngalaka indungna, hideung ngalaka bapana, jadi teh begitu ya. Ya ante. Tuh, ya ada yang seperti itu namina nikah istidhar. Ada deui nikah liwa eta mah. Pernikahan yang dilihat dari bendera. Jadi lamun aya bendera gitu, berarti aya orang di dalamnya. Si laki-laki tidak bisa masuk ke sana. Tapi lamun benderana sudah turun, nah jika taksi geuning, aya taksi teh lamun kosong anu hurung anu teu hurung. Nah jarem peke nya tiga nu tarana naik taksi itu kan begitu kan. Eta taksi kan taksi teh nya ningalikeun hurung ningalikeun ayaan teu ayaan penumpang teh pan ku itu nya. Ya, lamun hurung kosong ya, kosong aya. Ieu teh cing anu nyebatkeun kosong, nu ngacung. Cing nyebatkeun aya, nu ngacung. Terus teu usum, heupan keur caritakeun usum heula, usum keneh heula ka urang caritakeun. Pan ieu teh berarti caritakeun. Heuh contohna kumaha atuh da ieu mah nu ayeuna mah apa? Anu online mah hese gitu kan? Kan begitu kan dulu. Jadi sepakati atuh. Anu hurung kosong. Jadi lamun hurung ya banyak kosong, ya kan? Lamun poek berarti aya. Tah kosti dulu teh seperti itu. Jadi di tempat pelacuran itu kalau ada bendera, ya kan? Berarti ada orang di dalamnya. Tapi kalau tidak ada, kemudian boleh masuk ke sana. Terjadi seperti itu. Nah, nanti wanitanya hamil. Nah, masya Allah. Aya terjadi nu kitu. Aya oge anu kieu dikumpulkan. Orang-orang laki-laki anu baralang hirungna. Begitu. Ya kan? Nya batak kitu ke hidung belang atau ini baralang hirungna teh gitu kan. Dikumpulkan mereka berjumlah kurang dari 10 orang, ya kan? Kemudian dikumpulkan gitu. Mereka menggarap satu wanita. Mun bahasa orang naon? Salome teh ya kan seperti itu. Jadi seorang wanita itu digauli oleh banyak laki-laki. Nah, setelah itu terjadi wanita itu hamil, itu maka nanti didatangkan tim ahli forensik menurut muridnya, gitu kan? Tim ahli yang bisa meneliti kira-kira budak orok itu milik saha, mirip saha lain milik saha. Jadi kita dikarumpulkeun deui, ya kan? Dikarumpulkeun deui, tangke aya tim ahlina. Kuasa mah mirip nu ieu cenah. Gitu nanti wayahna mau tidak mau dia harus ambil anak tersebut. Sok sanajan, abi mah kan sakali wayahna eueuh mirip maneh pokona mah seperti itu. Ada. Kalau yang tadi ada lagi wanita ditikahi kemudian terjadi teh ngelahirkeun. Nah, maka wanita itu nanti akan memberikan anaknya itu kepada siapa yang dia mau. Dulu mah zaman dulu sampai seperti itu. Ya, pertanyaannya kira-kira zaman sekarang terjadi tidak? Kira-kira terjadi tidak zaman sekarang? Aya keneh Pak anu kitu oke. Tong diceritakeun kitu Bu Haji, ya kan? Tong komo kitu nyeri hate bisa kadengen ku itu. Geus disebutkeun aya we hungkulnya. Walaupun terselubung kan? Walaupun terselubung. Ya. Apa nang kamari geuningan aya wanita turun dari bandara, ujug-ujug buka pakaian segala rupa. Ternyata dia jual gitu kan. Kemolekan videonya itu diparangkeunnya nu kitu mah nya eta aya nu mareulina, donaturna aya. Teu ciga kana ieu nya kan channel pengajian. Pengajian memenuhi hese neangan subscriber teh aya subscriber aya bager tapi tara dilalajuanan gitu kan. Asrina eta teh di ditu mah sarua sigana mah kan begitu. Ya kalau saya lihat di retensi kan aya retensi ya grafik yang nonton YouTube pengajian udah usah itu kan begitu itu 2 menit kekuatannya.
Jadi dalam geus 2 menit mah kana begitu. Dari parangkeun ngadengkeun ceramah mah karek innal hamdalillah ge geus teu ieu begitu. Ya kan? Seperti itu matak nyabunya ke ibu-ibu yang belum subscribe teh. Jangan lupa. Tah anu tos subscribe ditonton eta teh. Bae teh didengekeun oge. Geus pencet we sok goler we sarare antepkeun. Nu penting jam tayang. Penting jam tayangna naik. Ayeuna Ustaz sampai seperti ini dari 146 sekarang video, ya kan? Dari 3 bulan ke belakang ngadamel ieu teh. Itu jam tayang teh Pak baru 556. Ayeuna teh subscriber alhamdulillah tadi nambahan, ya kan? Jadi 850, ya kan? Tah salami eta teh kan karek 550. Matakna tadina Ustaz nu kamari disampaikan. Ih lain erek jadi YouTuber lain. Berat jadi YouTuber dina dakwah mah. Nah, kurang peminat. Betul bunya gitu. Buat yang nu nyarap Grab ge ieu ge nu karunya ulah teu teuing di subscribe gitu. Ya kan? Ya rata-rata kan nonton Ustaz dalam sehari tek paling 50 orang. Simkuring oge ditinggali jamaah itu leuwih ti 50 anu nyab Grab bieu ge komunnya nu geus karolot mah da anu nongton ge eta teh di usia sekitaran usia 35 sampai 45 tahun. Ya berarti ieu teu acan nya teu acan 35 nya ieu mah nya masih kene belasan gitu kan. Ya begitu banyak seperti itu lah. Tapi nu kitu mah geuningan anu entertainment anu teu pararugu teh nya mungkin yang maaf ya karena memang YouTube didesain untuk hiburan. Tah mata Ustaz mah lain naik jadi YouTuber kade lain tapi menyimpan data pangaosan. Mudah-mudahan nanti pan abdi teh hoyong mah jadi penulis, mungkin sekarang belum bisana nyimpen dina YouTube. Mudah-mudahan nanti kan orang teu apal usianya bunya, ya kan? Entah berapa lama lagi Allah berikan jatah usia kepada kita. Mata keur urang mah bertambahna tahun teh nya. Lain kudu atoh keur urang mah, kudu justru ieu teh sedih atoh erek ganti tahun teh teh. Halo? Sedih nak kunaon ibu sia naon bu senta ka umuran kitunya bunya leres aya nu atoh ada geuning batur mah atoh matak nyeun naon eta teh matak babeledugan kitu ge meureun eta teh euforia meureun ya apan kanggo urang saya tadi sampaikan ya bertambahnya tahun itu tahun nambahan berarti usia dunia ini semakin tua ya kan semakin mendekati apa kehancurannya ya sudah tua bumi ini buktinya naon anu geus kolot jelema oge nya kan geus loba nu karasa apan kamari ge gempa Cianjur belum selesai Cianjur ka Garut ti Garut ke Jember ya Jember Semeru Sukabumi nya ieu teh nuduhkeun bumi teh geus kolot geus loba nu karasa lamun dina jelema mah ieu teh geus loba nu karasa asam urat teh mah batuk jeung sajabana kitu teh gambaran seperti itu. Makanya semakin bertambah usia dunia itu semakin tua dunia. Tak urang oge semakin bertambah usia berarti semakin mendekati apa? Ajal kita. Jadi urang teh kudu sedih, kudu gembira itu. Sok kudu sedih, sok sadajan kenyataanna begitu eta geuningan insyaallah di jalan atuh naon hubunganna atuh dah di urang mah tahun baru jeung jagong ini kan sebenarnya mah bakal jagong mah iraha we teu kudu nya ya anu wae kan ada di urang mah nya tapi lakeun mata kitu ge tadi teh soal padekan ya mungkin karena mereka saudara-saudara kita belum tahu tadi teh gegeran maka nanti saya di sini sebutkan Pak apa yang menjadi latar belakang umat Islam ini tadi teh tidak maju tidak seperti dulu nah nanti kita terangkan Pak ya salah satu di antaranya karena mereka kehilangan figuritas orang apa yang menjadi apa idol di dalam kehidupannya ya kan budak ayeuna apal keneh teu Sa'ad bin Abi Waqqas apal keneh teu siapa misalnya ya kan Khalid bin Walid dan yang lainnya ini ada apal keneh ka Korea tuh budak ayeuna mah matak baheula mah nya ayeuna matak teh ayeuna anu aya nu ketok-ketok kitu teh eta teh rada aya alusna Pak eta teh ngame naon budak budak teu kana HP nya ketok-ketok nganceli hungkul anu teu geunah teh itu hungkul tapi keunelah daripada anak kita Pak ya daripada anak kita yang dari mulai anak yang masih bayi kan sekarangnya geus mulai kana HP kan
luar biasa. Nanti kita bicara pada KM ya tentang tantangan-tantangan yang dihadapi oleh generasi kita, maka kita harus siapkan mereka itu ya. Ada mau tidak mau kita teknologi canggih tapi kita belum siap menghadapi itu semua.